Nyo romo balo wan i gacit pien ca okene an macalo we mutakana be goro ci romo balle i yo tung kit gumgi. Ada Bestigal owinyo be lokki, gacit pong owinyo lokki ci wanongo yo mi ni warwatte, wakubbe, warwatte, wanonge kono do rwatte ne kite do owinye kwede bot fans dong pe obedo i yo maber dong obedo i yo mo ma dong Inge be lok akuba ca okene be bedo ayela. Celebrity Vibes. Right atye tutwal in mimalo lupo Tammy Bay TV lwongo ni Emma G the host uh, iya tye ni yom tutwal wadugu dok i program mo ma oboro abora ni Celebrity Vibes ka ma wakelo celeb ma megi ma a ki but lobo mapat pat iya tye ni yom tutwal ni tyen atye ki omera acel ma en butuco nye bro Yo, Itye ni atye maber. Apwoyo bino tutwal i Tammy Bay TV. A- Apwoyo apwoyo Austin an be i Tammy Bay TV. It's my first time even but we- wa- wabedo rwatte pi kare malac gire. Ya warwatte gire but no ingeyo dano bedo busy so tin aye wanongo kare Kit, olo kit me me rwatte. yenyo korgi-ni. So ngat mo tye woko kuca nongo pud tye ka neni i Tammy Bay for the first time. Ah. Watye ka watye ka hosting anga ni? Ah, ka jo ma ngeya gingeya pi wun ma pe wungeya kilwongo an ni Buffy Oglas. Yeah. Buffy Oglas. Eh. So Buffy Oglas, uh, yeah, tin yom tutwal mi hosting in uh, cause ingeyo abedo ka yenye bene cause uh, lok obedo kany kuja kany kuja. So iya iya yom tutwal lawu aneno video mo. So uh, amiti fans onge ngo mubedo ka time ci dong what is the conclusions ma oweko uh, gini ni obedo atime but uh, o o i agikine cause uh, iya yom tutwal ma iwaco ni uh, Wucito ci wucito wujuko lok eni ma nongo dano cwinygi obedo ka cwer ni aa kono ngat okwalo wer anga cause i Northern Uganda lok me kwo wer dong tye matek tutwal ento ka icito bene at the end of the day inongo ni gin mo ma pe madit so Buffy Douglas you first clear the hair for the your fans. Ya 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 kita in ibedo ka winyone kede macalo an Buffy Oglas abedo ki koko. Abedo ki koko ni omera madit ma kilwongo ni Kacid Puma gin aye lamera matidi ma gilwongo ni Becigal gukato i wang ngom ma mega ma Zei opoke wa iniang we gukato nyo gungwinyo but kwon ma mega so i yo nge enoni wan obedo piny ci waneno we a yang ngom eni before ma pud Zei pe opokewa nongo tye ngom acel One land. Ah, ci yo gin ma weko wan otelle iye pe. Mm. Ci a- Kun wan weng omego. Kite gin guwacca kede guwa timo marac, omyero no an acit awac alok ki gacit pong pien romo ye an acit apuro bene ngomme apuro wa i gange. So pe omyero ater lok eni too personal tutwal, omyero onongo awinye kedgi kekene peko dong gwok obedo connection obedo poor kubbe i kinwa obedo nok so wakubbe warwatte wanonge kono do rwatte ne kite do owinye kwede bot fans dong pe obedo i yo maber dong obedo i yo mo ma dong Inge bene lok akuba ca okene bene bedo aye bedo marac obedo gira kit iwinyo ni pien ekubbene obedo goro.